Yn ei adroddiad, Darlun o Wasanaethau Cyhoeddus, mae'r Archwilydd Cyffredinol Cymru wedi gosod ei negeseuon allweddol. Dyma'r pethau bydd yn edrych amdanyn nhw, yn ei waith archwilio, i brofi os yw Gwasanaethau Cyhoeddus yn cwrdd â'r heriau maen nhw'n ei wynebu. Yn gyntaf, mae'r rhan bod angen i Wasanaethau Cyhoeddus ehangu ei gorwelion ac edrych ydy hwnt i gyllidebau a thargedau blynyddol, a chynllunio ar gyfer cyfleoedd a heriau yn y dyfodol. Dylent wneud mwy i fabwysiadu dulliau ataliol ac edrych y tu allan i'w ffiniau eu hunain i ddysgu o'r hyn mae eraill yn wneud yn dda. Mae angen diwygio Gwasanaethau Cyhoeddus ac mae'n gwneud pethau wahanol yn golygu cymryd risgiau. Mae angen nodi, lliniaru a rheoli'r risgiau hyn ac mae angen i bob un ohonom fod yn barod i gydnabod a rhannu methiant a dysgu ohono. Angen i Wasanaethau Cyhoeddus fod yn uchelgeisiol ac yn realistig hefyd. Gallwch cyflawni arbedion, ond bydd yn cymryd amser i wneud hynny. Efallai bydd angen gwneud toriadau i rhai gwasanaethau, neu eu darparu yn wahanol. Bydd dyletswyddau cyfreithiol newydd yn cael effaith ariannol, a hefyd bydd rhwystrau i'w goresgyn wrth ail-lunio gwasanaethau. Rhaid i ni sicrhau bod y pethau cywir yn cael eu mesur. Dylid canolbwyntio ar sicrhau bod unigolion a'n cymunedau yn cael bydd o'r gwasanaethau sy'n cael eu cynnig, a bod nhw hefyd yn cyfrannu at welliant cyffredinol o ran lles pobl Cymru gyfan. Yn olaf, dengys ein harolwg fod y rhan fwyaf o Wasanaethau Cyhoeddus yn disgwyl gostyngiadau mewn lefelau gwasanaethau. Hyd yma, nid yw'r dull o reoli hyn wedi bod yn ddigon cadarn, ac mae'n rhaid i Wasanaethau Cyhoeddus gydweithio mwyn deall effaith toriadau ar wasanaethau eraill a'i lliniaru lle o bod yn bosibl. Mwyn darllen mwy am y negeseuon allweddol hyn ar adroddiad ei hun, ewch i'n gwefan archwilio.cymru.